Ханымдар мен мысалар, мен мына Мерине Хелс компаниясына келгеніне 2 ай болды. Атым Алия, 52 жастамын. Абай облысы Аягөз қаласынанмын. Мен сахарный диабет болғалы 2005 жылдан инсулинозависимыймын. 18 жыл сахарный диабет болып ауырамын. 5 уақыт инсулин аламын. 3 короткий, 2 длинный. 80 единица күніне алатынмын. Қазіргі уақытта осы Мерине Хелс компаниясының осы жапондық өнімді қолданғаннан кейін менің қантым 7.6-ға түсті, ана голодный желудок, аш қарынға. Одан кейін Застераны қосымша қабылдадым. Осы БАДы-дың арқасында менің қантым түсіп, қазір салмағым да түсіп, салмағым 118 килограмм болған, қазір 92 килограммын. Аягөзде барлығы біледі менің қандай состояниеде болғанымды, коматозный состояниеде болғанымды. Қазір осы жапондық өнімнің арқасында осы және спирулинаны қосып, осы өнімдерді қолданғандықтан қантым түсіп, давлением 180-90 болған, қазір рабочий давлением 120-80. Осындай БАДы-дың арқасында өзімді жақсы сезінемін. Қазір толығымен жазылдым деуге болады. Аяғым ұйып, мазамды алатын, жүре алмайтындай жағдайда болатынмын. 18 жылдың ішіндегі, 2 ағайдың ішінде осындай жағдайға келіп, қазір осы өнімнің арқасында емім жақсы болып, бәрі жақсы жаққа емделіп жатырмын.